Tulog na ba yung bibi na yan? Ha? Ani, ani, ani. Ani, ani, ani. Tulog na ba yung bibi ko? Parang nagtutulog-tulugan lang eh. Tulog na ba yung bibi na yan? Sige nga, kung tulog na. Dapat tatawa yan kung tulog na. Tatawa ba yan? Ay, tulog na nga, tumatawa eh. Isa pa nga, kung talagang tulog na. Kung tulog na yan, tatawa yan eh. Sige nga, tawa nga kung talagang tulog na. Ay, tulog na nga. Sige na, tulog na bibi ko. May sipon pa bibi ko. Wawa man eh. Tulog na anak, tulog na.